Dwi'n oer ac yn rist ar y môr, a dwi'n glywed fy mam galw fi yn ôl dros y môr. Mae pechod rydw trwy fel gwaed, mae pechod rydw trwy fel gwaed, yn dew ac yn lu ac yn ddu. Mae pechod rydw trwy fel gwaed, chdi a fi a'r capten, fa trwy diwrnod, chdi a fi a'r capten, dim ond fi nath cymryd y swchdi. Sgyn o un dant ar ôl yn ei ben, sgyn o un dant ar ôl yn ei ben, a ma' hwnna wedi neud allan o bren. Sgyn o un dant ar ôl yn ei ben, di a fi ar y capten, fa trwy'r diwrnod, di a fi ar y capten, dim ond fi ath cymryd y swchdi. Ma'n drewi fel pitan o Amsterdam, ma'n drewi fel pitan o Amsterdam, ma' ogla dŵr wrth y fel mŵr. Ma'n drewi fel pitan o Amsterdam, ho! Di a fi ar y capten, o fa trwy'r diwrnod, di a fi ar y capten, dim ond fi ath cymryd y swchdi. O dwi'n oer ac yn rist ar y môr, a dwi'n glywed fy mam galw fi yn ôl dros y môr. Chdi a fi ar y capten, fa trwy'r diwrnod, di a fi ar y capten, dim ond fi nath cymryd y swchtin. Heddiw, nes i dewis un hen a un newydd i wneud. Y reswm o'n i'n neud am un hen oedd achos mae sea shanty Cymraeg mae o. A o'n i'n meddwl yn y adeilad mae lawr yn y bay, fysa hwnna dewis dda. So y capten ydy hanes boi sydd yn cymryd y King's Shilling a mynd allan dros môr, a mae pethau ddim mynd yn iawn iddo fo. Lot o pethau hollol ofnadwy yn digwydd iddo fo, a mae'n difoddi boddi, a mae cymeriad mae y capten o hyd yna yn tawntio fo. Project Dave Mysterious, y cwestiwn yna. So ni deud, y reswm mae David Mysterious yn existio ydy mwy lawr i tax reasons, a fedra i ddim defnyddio enw go iawn fi. So dwi'n licio cadw fo'n mynd. Spel yn ôl nes i trio retairio fo, ond dath o, i deud y gwir, efo Operation U-Tree, pethau fel yna, oedd y wech mynd yn ôl at y enw ddim go iawn. Mae yna un EP a mae yna un album, ond efo'r album, oedd y reit limited edition, oedd yna rhyw 30 copi. So os y bobl efo i copi o'na, mae nhw reit arbennig. Ond dwi'n cymryd bod o online rwle a fedri ti lawrwythio fo os ti isio. Dwi efo pesgi, maen nhw gret i bod efo, ond maen nhw gweithio ti rei galad, mae'n wir. Bobl hyfryd i bod efo. Maen nhw hyd rhywbeth diddorol digwydd efo nhw. Weithio ti ddim yn gwybod amdano fo tan o'r ôl mae wedi digwydd, ond o hyd amser dda i gael efo nhw. Mae Dave Mysterious yn hapus chwarae am unrhyw parti efo'r pres i talu. O wahân i UKIP, of course. A Conservatives. A Lafur hefyd, maen nhw ddim rili... Na, ond nawn ni gadael yna.